Di na laho mulak pe nuaeng ale Tuhan. Ho ma tongtong na mandongani. Holan naeng laho tu. Hus, sombang pada. Jadi, anggo pala nangkin na pade i. Biang, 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 biang. Nga sala be. I ma kelebihan ni ala angka parjamita da be. Sai ro do ilmu i. Cai, nomor bagi apa? Cai, nomor. Hus, sombang ma. Biang, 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 boleh na kan ngaki ya, oke. Boleh, cai, pindah tadi ma goarmu. Sai ro ma rajamu. Hus, sombang ma tu sipanganon. Alai pamereng ni tu. Pinoron lobi ale Tuhan. Kita paradaton. Anu, atar dulu. Cai, pindah. Ini perasaan di jalan ator pon. Wah, semangat i do mangimbor. Martamiang narato. Apa ini gua mau biang gimana? Pero biang sana dao, alani sini biang ma tu pande. Terakhir saya bilang, "Sayang." Nia kolom na moti isi mangisi. Tarima hian ma ra manggagasi, aha on ate manggagasi punguan on. Biasa di. Pantai ayam, Pak. Molo apa ini, baru bae si, Pak? Ise na coret ya, aku na coret isi. Buk pe jarang do rotsun. Itu saja kan penting heben ngana penting iso. Kau tua hajar ang so barisi deh. Bangani dangin naon, kau pembuku baru mu no. Apa yang keluar dari sini, Mas? Ada isinya dohot. Molo diganti pe, kau naik tangga ini. Sarupa do aim ate. Biarlah badanmu deh sama orang, yang penting hatimu sama aku. Iya. Kan. Ini kan namanya punguan. Artinya punguan dalam istilah songon anggaran, iuran anggota do tong. Ini sebagai Sani di boto piga halak anggota kan? Anggota mendaftar. Maka dokon godang do kesatuan, alai ndang adong persatuan. Anggo sansang lomo na tunga bo. Sarupa di kan? Bilang dulu lagu kemerdekaan inna, ro bayon. 16 Agustus tahun 45. Salah itu inna. Tunggu dulu, Pak, belum siap aku. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan. Merdeka tanggal 17. Ada tanggal 10 kemarin. Tapi hasilnya tuh, 16 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita, ro bayon. Kan guru kencing berdiri, apa? Guru kencing berlari kan, orang. Ya, jadi ilmu roba guru itu. 16 Agustus tahun 45. Apa salah itu? Belum siap aku, Pak. Kan ro. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan. Atau kota 17 nang kari. Molo songon belajar SMP tu kolong, belajar sejarah ma. Kita sekarang anak-anak belajar sejarah. Guru, guru non. Budi. Pahlawan dari Aceh siapa? Abu Thalib. Renol dari Jambi apa? Abu Jikir. Susi dari Palembang apa? Abu Nawas. Abu Nawas. Iba masih Robert. Robert dari Tapanuli siapa? Tapanuli kan holan si Mangaraja do. Pada buli. Abu apa? Abu apa? Robert apa? Abu, Abu, Abu Taminama lah. Masih dipaksa do Abu, Abu apa? Abu apa? Saya bilang. Tapi si Mangaraja do kan Tapanuli. Baik, balik ada yang tutu. Tapi memang kan. Robert, saya taruh dulu Abu apa? Kan tadi Abu Nawas, Abu Jikir, Abu Thalib. Abu apa? Si Robert itu bingung. Masih Mangaraja do kan Tapanuli. Abu. Abu apa ini? Abu. Abu Taminama. Ini mau jual. Halo pemirsa. Di mana pun Anda berada, saya berada di Lapo Sodap. Sodap. Memang malam sodap bo. Ada minuto, minuto na baru nota bulan ni. SD Tambul B1. Biang. Asa mamboto ise bapakna. Alani songon on. Ro biang i sungkun, "Oma, ai ise do bapakku?" Inna. Ro omakna on. "Na oto songon ho biang, sungkun ho i songon di bohi ni bapakmu, i do ma huboto songon di bohi ni bapakmu." Ai hape ambil sapudi do. Parsirang nami pe na hona lobong go. Rencana na ba TV mesan. Kira-kira do panakki soni. Buat bae soir. Sabar ba TV do to. Muli buat TV do, ibu do to. Bapak sabar nanti. Ego orang di mana? Besi do hita mamereng-mereng jo. Ego orang. Polisi do pakai cara. Ale, ego tu, au nga marpulu we. Justru sajuru teras polisi dibuat kereta. Kamu saya me. Layar lebar ini mah banyak. Taboto Polda, cuak tu pertahanan ni. Ingot tahu di benda beron, naro si teroris. Naro ini kan, si naro si langsung. Di sini memang. Ini mah. Proyek. Proyek. Nah, lu jak ngam, oh, lu jak menurut di. Nomor tolu ras juga. Anggo nga hudokkon, setak bo mendukung dulu masalah na ini. Setak bo viral apa? Viral. Share, share terus, share, share. Mister. Share terus. Sampai mati. Jangan lupa dipanggil. Oh, on Bang, adong suku-suku ni jolma kan? Saleleng on. Saleleng on kan, Bang, didokkon jolma. Sai selalu jolma na Malvinas. Hape kan si Malvinas do. Ah, itu jelaskan, Bang. Alana didokkon jolma, nga mate na Malvinas, inna. On Malvinas do on. Ku. Halo pemirsa. Biar diluruskan ya. Malvinas tong aslinya. Iya. Kolonel Malvinas sudah meninggal. Sebelum dia meninggal kami sudah sama. Dialah omakku, aku lah anaknya. Rupanya sama suara kami. Dia marga Simarmata. Telah dipanggil oleh Tuhan. Tapi au dipanggil oleh Simarmata juga tadi, di Simarmata Tambun. Kita satu grup sama si Gomong, si Togel, transaksi. Rekaman pertama ya itulah meja. Itu rekam di Jakarta. Jadi kenapa dibilang meja? Karena mereka tiga di Jakarta, aku di Medan. Makanya meja Medan Jakarta. Oi, doi. Oi, doi. Jago obukmu, Abang, inna isi do. Ini mau tanya nggak tuton. Bulan-bulan on kan sering ro udan, dia adong isok kia kolam. Kolam. Kolam pancing dah. Dia na banjir, untuk menanggulangi banjir, hubuat ma paretna, hubuat ma paretna itu. Ingat tu si ho, ho memang rusi ho. Ujannya lagi ho. Belas dia kena beli truk dia ulangi ulang. Lebih penting lebih jelas ro tu gode. Selaku sodap. Papua hadir, Papua hadir, Sinaga, Sinaga Papua. Sinaga Papua, bah. Ala Amang Bao. Kirimlah pulsa dulu Amang Bao. Nah, ini sudah lama ini tidak jalan pabrik. Jadi itu orang baru. Tutup ni habis biasa bola do. Sisa bola, sisa bola. Tapi ingat dia. Nya pisau. Perlu otom. Nah, ke sono udah menghadap pisau. Nyonyo. Lihat itu tulang ini. Masuk tu songon on. Makmur do le, si Lotong mangosen. Di makmur. Ndang makmur do, Bang. Makmur do, Bang. Makmur do. Kenapa songon i holong korang? Holong marlanggar motor beno. Pernikahan no? Termasuk juga. Termasuk no? Halo, ini B1 Biang. Unang B1 Biang, unang nimmu tong. Ini B1 Biang. Alai memang songon na jantunghon lemas do. Ala nobar jabu nami nangkin hamagoan biang. Molo mamereng kilona memang mirip. Mamereng uluna. Dia sikit, Bang. Asal ro buru, molo ro bawa. Bang, bang, bang. Parbukit menyapa, Parbukit menyapa, Parbukit. Siregar, Siregar Silali. Oi do, halo kawan. Halo, leng adong mulak tu huta ba. Bukit. Hutaku deh, Bukit, Bantar Bukit. Ini di Bukit. Sektor Bantar Bukit perdagangan. Oh. Una paksa wa, mana bodoh kan. Nunga piga hali amang margabus. Marlina Lubis. Lubis. Ah, oke. Ai muse gudang sidak tano di kepok pon usung lisi subotot kai ison. Makana molo manurut si tulisna, gitu lah. Gitu lah kan. Lubis. Kanan. Nah, terus ingot, pakai betul di kanan. Kau ini mau main, main. Iya. Berarti baru pada lewat suhu di muse. Kakak, gua bikin tulis kanan. Kalau enggak, udah kok. Tadi amat toh. Molo kan lubis, lubis, lubis di lambu. Lubis di lambu. Ayo, lah kanan. Ada sesuatu toh. Kata-kata untuk mengingat, atau. Aku kan, padahal pas kita perkenalan, pas disuruh ni nana, iya, toh. Buruk request, Bang, jadina, Bang. Tong musik aku boto. Oh, isi don. Ana bal tu bisa sembuh. Mare do jinna, Bang. Ini kan ngatur rawa, kamu kena. Seru tuh nasi malolong. Baru mulak, baru mulak. Baru loja dope. Tak boleh ku saya. Hamu mesin, asi hamu ma. Ada walang ko ni. Main nasi bereng-bereng dah. Rom, bernyanyi lah. Bernyanyi. Kutek dua, Bang, dah. Ini mau ikut. Bang, masih kamu ya. Waktu nawarai na manikiri na. Dangi mino pikiri. Tau pikiri. Bolong cop langsung ko. Jadi ya live. Dia beta ho. Ya, bisa diundang ya, bisa diundang. Ya, tu hamatean juga bisa. Tu hamatean juga bisa. Dohot na naeng mate pe boi do to. Paling langsung referen. Memang asal ngebereng ya, tukang. Oh, do bintang. Ya, ada, ya, ada, ya. Cek, tinggal bali ma gua. Hus! Emang tabirak ko sonarnya. Ini, Bang. Ala cocok dulu ya. Amang, maaf, ya, maaf. Ala cocok dalam pertemuan. Ada manjur gereja tu Pancasila, coba. Hah? Buruk ni malam. Ada manjur gereja tu Pancasila. Pergi semua ibadah. 3%. Buru-buru kian do itu. Mungkin 100%. Kalau 100% berarti nggak sampai 12. 2 juta persen lepas, bro. Mungkin ini agak kurus. Agak sarupa di badan umur tu kesakitan. Bisa. Sehat dope sijuta, molo di hita hian di san Iya, do. Parende, buruk mialahi. Parmenteng? Manang na parmenteng pe alai bolo tingki hita di san kan di toru joho di. Pola boto pe. Sehat dope i do na rokon. Pola. Marga Simanjuntak gitu. Ai tingki bosona tung mambuka sinanggar tuluk. Mejaan. Au meja opat tingki. Sai bar request asa nian dia laguna. Hape leleng ite hok kami laguna. Ro ma sa meja opat tu jolo. Pas marende hami. Kuribu na mangido lauk mangan nyawer. Hape hami isupun ma tu au. Iro parsuara tolukku. Lagu ahe nai. Lagu rupi nini. Pamateon na nama ita gitu. Kalau sanu lagu terlari kita ketiga aku kering. Saya cuma, saya cuma itu udah lagu terkira itu terlari. Ada kinalat. Ola dan pinuan laguna itu masa terong botol budi itu kita. Ai begu do sude na masuk pos. Termasuk si Perengki do dia utang do sude. Alai beha memang mangkadapi on. Bahas itu, Pak, upaya pengawasan sih. Ro si Daud mandok, bah, buat di mana baenonmu? Lihat ko sada setengah juta. Manang ko pengawas sih, polisi mah, apa ya, di makan dulu. Kan itu naik. Dulu kata tadi anak tuh. Dia dong bicara masih pun marame, paling tidak 10 pasang. Tanpa dipembiayaan. Takau. Takau. Pengawas ini. Takau. Halo, Ketua. Kenapa nggak ada pernah jobnya lagi dari Binter ke Bali ke? Oh, Binter musik. Binter musik. Kita gaul, kan pun ya. Jangan lagi tuh, Bos. Malvinas sudah menantu, sudah berapa? Sudah 1 tahun lebih loh. Ada tek dua hari. Apa, Bang? Udah kue, hari. Enggak, dang anu. Belum dah, Bang. Sampai beliau tuh, banyak kali, Bang. Enggak, apa? Ada balasan untuk orang itu, melambai tangan, gitu, sama teman. Orang siang mau jual video boleh. Amu tong ala na dibagi hutang, boy. Oh, itu, Pi. Mana 600? 557. Sajuta nol langsung baru uang cash ida. Tinggal dia masuk naret ya. Ya, datanglah kembali, ya. Tanggal berapa? Habis corona ini. Tanggal berapa? Habis corona, Bang. What month? When man, when egg, when date, and what year? Tahun berapa, bulan berapa, tanggal berapa? Nomor 3 do buaton. Hah? Nomor 3 do buaton. Suku dia tu guru ini. Buat ma, buat ma, abit jemuran ngarudan. Ini namanya jemuran buat abit ngarudan. Tarung buat hawa tuh, bre. Asa urip pipis sino nama. Kita di Lapo Sodap ya, selalu ya, Lapo Sodap. Lapo Sodap, Lapo Sodap. Rame kita di sini, rame bersama ada bapak-bapak kita di sini ya. Itu. Mangalang Jagal Biang. Bersama senior. Hami mangalang jagal biang, goda tung na mangalang jagal aha. Nus pede hamu tu hami. Biang on termasuk timbang-timbang 10 kilo, kilo kan? Aku otot sada kilo, sada kilo toto ya. Jadi, ada, katanya biang, biang ni halak Jawa, tu biang ni halak Batak. Biang ni halak Jawa, goarna si Black. Biang ni halak hita on, si Mopi. Soro si Black on. Si Mopi. Jagal ari huta, boy. Soro si Mopi on. Jagal jolma, inna. O Black. Jagal manuk ini. Jagal jolma huta. Jagal manuk huta, boy. Jagal jolma, boy. Jagal manuk huta, boy. Jagal jolma ini. Soro si Black on biang ni halak hita on. Baik, kau jagal jolma huta, boy. Bang jelas. Tidak katenang atau apa, lama jolma na ini. Berarti bisa lakte. Alana lawak nuaeng, amang. Molo binaen lawak na biasa, ndang adong pornona, ndang dia, ndang adong hape jolma. Aku nggak teliti. Justru di situlah titik maksimal kelucuan. Sin, dikit tolor dulu, Lek. Sopat ite. Inum anggur on, muda rudon, alang roti on, dagingku do on. Hape ala hurang roti, iba ma tingki do tolor i dadar. Inum anggur on, muda rudon, alang ma tolor, tolor rudon. Iba tolor, tolor manuk ma kan? Di Jerman 15, Jalan Perjuangan, Lapo Sodap. Besok sudah terdaftar di Google ya, besok lagi. Daong, akan neneng minum do bang. Bahasa apa mati kamu? Besok didaftar ya, besok didaftar ke Google Map. Halo, jangan dibawa ke hati ya. Tapi bawa gembira aja. Yang penting jaga anak-anak di antara kita. Bang Dede. Tor pamasuk, tor surat tu, Bang. Bisa. Kita masuk dah. Eksekusi. Ro imana masuk. Adong ko masuk komun, sudah masuk tahun, tahun. Sudah, Bu. Adekku do on. Is. Iya. Udah. Tor pamasuk i pangidoan na corek, ban. Baen beana. Langsung diduluankannya untuk Mister Malvinas. Iya. Masuk na mau. Daftar na ni pamaton ni halak on na mau. Tahun baru on. Sah, sah masuk ya. Sah masuk. Baen mulak masuk jam bulan 5, langsung daftar 3 bulan. Urusan di mana ma i? Na membantu dohononku do, Mauliate. Na so membantu dohononku, Muliono. Muliono. Nah, ya. Pasti jelas. Om ni kami. Langsung lunas ma baen hamu isi ahu. Ada amangboru kita ya di sini ya, yang, ya, sahabat lama Mister Malvinas ya. Sana Bapak ya, pelapor. Ibuku, di mana pun Anda berada, terlebih-lebih orang Batak, selalulah senyum melihat aku. Bulan 5 ma baen. Karena aku 4 bulan ma. Oh, iya, siapa? Oh, siapa sama baen? Alai hurang pe manonton na mambege parengkel amangboru do. Iya. Au kan na, udah songon i. Memang boleh bareng bubu imuna, cara halak. Bege jo Malvinas. Cara halak Papua do hita. Salu, salu do mamereng do aku pergabus. Di Facebook ni imana, aku buka do. Tak. Mamboan mobil dengan Pekanbaru. Bertobat, ndang marisap be, alai bereng ahu sigaretna. Kan jolo di. Ba, itu belum ada itu setahun. Kurang dulu dah yang baru dah. Huitik balo di Facebook kan. Aku bawa mobil, aku bertobat lagi, merokok lagi, nah, bawa mobil. Entah ngapain kau ke Pekanbaru. Waktu main di Sidikalang. Pelarian kurasa dia, Bang Guru. Waktu di Sidikalang, kubukanya itu semua kalian. Itu disuruh halak on toh. Masuk. Baen ma urusan ni mana? Bagi peralatan mancing. Karena aku tadi mancing, inilah bagi semua. Ini mancing boluk. Ini belok. Molo terbergato lora masuk non. Ya, sasarannya ni lele. Apa ini, anu, tu lele, alai ndang lele jumbo. Na biasa do. Amin. Lapo sodap ya, lapo sodap. Mengkel do hita torus. Bang Malvinas hobi mancing. Ima ma tong mengkel di kolam, ima ma tong on nio pemberatna. Tonang do na hail lope idol tu nio langsung di lele di langsung mate be. Na dia. Nio di baen non. Ayo ni. Bereng ma ni kan. Oke ni borat ni bereng. Ile parmoto putih. Tu kina ngetor na lele. Robe helin na putih. Hai bina hai sendiri na. Dia tu kalau bini. Bila na sono. Yang kubilang puku, beh. Adong boi mangkaila anggo so lengkap peralatan. Sude dison ni. On ma molo songon na mentel lelena. Lelena. Ni on ma molo lelena nga duda. Ni on ma hera pareman. Ni on molo bencong gong. Songon na hutiop on. Ni molo on. On, on ma molo imana ikan pamula-mula. Pamula-mula. I do. Di molo laho muse hita tu balik on, di bindu opat. Ba i do da. Laho tu bindu opat, on ma pada na robi. On ma. Naeng hona rudal dengke on ma, naeng ma pamasukon. Naeng ho do hona rudal. Alai adong do untuk menetralisir. Ison memang antong tubu i. So ibereng kopi taho i. Ison memang na perdamaian. Alana pangkalai ma na gelleng, ijolo i ma na tong na balga. Tarsongon on tu na hinaholongan ni angka dongan. Masuk memang na son. On ma goarna, tarsongon on ma tina. Aru berarti na ipambaen na i. Sian aha i? Sian topal gigi. Aru berarti on ma goarna guli-guli. Molo sian tu on, pormago do porsonna. HKBP na i ma holan i, gabe GMI. Sekali HKBP, tetap HKBP. Jadi horo. Monyong. Tarsongon i do da ba. Jadi tong buat tu roha da ba. Alana huboto do donganku, takkan pernah sakit hati. Jala i pe. Ro do dao ni holan mamereng hamu. Hape hamu sai mamereng hamu. Nang hurang ajar hamu. Oke, di sinilah letak daripada bagaimana kita mengambil lele. Tapi jangan kayak orang Bandung itu. Dia karena di Bandung dia segan dia putra orang Batak. Mau turun dia naik LS, datang kernetnya. Mana turun, Bu? Mau bilang Simpang Cilimbat, aku turun Simpang Lele Jumbo ya, Mang. Oke. Di mana pun Anda pemirsa, selalulah jangan lupa dengan Malvinas, satu-satunya pelawak Batak di Indonesia. Molo tung pe pelawak na lain, itu beda dengan saya. Iya. Karena saya bukan hanya lawak doang, musik, MC, lawak, trio, trio, nang mate pe boi do. Mandok hata pe boi do. Siapa tahu mungkin kamu. Iya. Mana pancing emosi au. Ana so lelesen. Masuk nek kono mangatur au. Ala si bapa si. Penonton, penonton. Penonton, penonton. Sai totok ko be taho. Nga ro tu ho. Ini pa dua hali nga ningku tu ho. Jadi sudah tu mangalang jagal on lani ho. Luar biasa fans Bang, 900, Bang. 900. Nasibmu, Mai. Tahu ya, tembus. Ada, Bang, Bang. Kalau 1 juta ini udah dapat kau ini. Kalau apa? Enggak. Ah, molo hubereng, molo peninggalan ni. Nunga mati jai kon ni. Na suruk goro aja, suruk. Kalau ni bereng apa ti? Gabina ti. Ferdinand Alva Edison Nainggolan. Bah. Marjoget inna na stroke inna. Di Malvinas, sude iboto ho, isan iboto ho. Au na sukut ho. Kan, buru-buru ia kan lonte do au. Ho hiam apa siakku? Na jelas pasti ho kamu. Sadia inanmu tu au, udah koma 300. Olo nimmu do, adi lok sai 30 le nom. Lebo, udah au na main, apa luang beca kan? Na i Malvinas nga inna di. Jang. Godang do ma miara pinahan lobu ison. Langsung piara do au. Unang lani hepeng iba gabe songon i tu au. Udah, tore, tore, tak itu. Horas in Austria. Australia. Kota Barat. Kan i do tong. Horas in Australia, inna ba. Sian Australia. Bah, au sian Filipina. Tunggu kutuluk kau. Songon on do da ba pemirsa. Kadang-kadang alani hamu gabe asing do. Karena be maksa do tu au hubereng on. Maksudmu aha? Katakan. Baru kali ini aku punya kumis. Selama ini gigi gerak ke sana. Baru ini ke sini. Sama aja markumis, ah? Kan kayak markumis, ah? Kayak markumis. Gabe iba tipis, mungkin tong lah. Uku tipis. Horas sian Padang. Tipis dulu, gabe dulu, gabe tipis. Ada nama? Bogor, Pekanbaru hadir. Oh ya, Bogor. Oh, baru dari situ, Abang, ya? Iya, baru dari situ aku, tanggal 10. Iya, buat temanku yang dari Bogor ya, Leku, Amang, satu ruas gereja. Oke. Iya, memang saya masih old. Masih young man aku, young man. Bukan old man. Nah, ya, bengon. Terlapor sama tu polsek sih. Halo, yang di Bogor ya. Buat Leku semua, Inang, Amang. Kebetulan masih 2 hari saya di Medan. Baru kembali dari sana. Sukses ulaon kita yang tanggal 9 itu di Bogor. Untuk apa, Bang? Acara apa, Bang? Penggalangan dana HKBP? HKBP Betlehem. HKBP Betlehem. Bogor. Bogor. Yang di apa? Dan tamunya adalah juga Hotman Paris Hutapea. Di sini, di mana? Di sini, di mana? Di cair dia, Bang. Penggalangan dana sampai dengan 800 juta. Wih. Di cair dia. Ai cair 800 juta, le butuh au haruai kok. Penggalangan dana. Tidak keroi subak tua butuh. Buat itu tu, takar-takar muse. Asa ini kau nih, bengon. Asal lah tu au. Penggalangan dana nih, yo. Penggalangan dana asli memang. Gora penggalangan dana, berarti nang boi butuh ngadul kan, yo, nang. Ngeri, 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 tidak, botong na ulaon on. Ada yang nasuh hamu tu. Marah tahu. Atau mau, kau nambah saya itu dia. Marindal-dalan masuk. Udah lah, kita hoi. Putar aja masuk. Kepenting ya, udah. Genteng do HP lae na Malvinas on. Semua anak kura-kura ninja, kan? Siantar masuk. Siantar. Jambi hadir. Kan yang ini, alat. Dihibur. Dihibur oleh Maria Simorangkir, Indonesia Idol 2018. Iya, iya. Sama Malvinas. Malvinas. Bima. Karena Indonesia Idol kan, apa kan? Bentuk kami, main di mana? Ya, tumpang bagaimana tuh kemarin? Jelas, loh. Makanya baborok di kapal i au, kan naik Garuda do song, kan sebelah nilai. Ala, ala. Di kapal i di kerupuk. Tapi holan ro, mainkan sabu ini terikut, Amang Tuhan. Iga na parsabu ro. Ayo di si Mario, na kayak biasa ini mana kan, apa tingki dua, imana tingki ya, sona songon kan. Jackson Jericho hadir Amerika. Oh, dari Amerika. Halo. No problem. Ready like a fox. I know Malvinas is my life. And taradiding, taradiding. Yang penting, jangan ada anak di antara kita. Jalan. Toraja Sidikalang. Halo Sidikalang, mulai sunyi ya, nggak pernah lagi ngundang kita dong. Samarinda, Jakarta. Samarinda, Kalimantan Timur. Halo Samarinda Tumorang, pasti. Perumnas Mandala. Ayo, sok Samarinda. Dewi Sopi. Saya sapa sini, Pak? Sapa dulu Pak Malvinas dari Sidikalang ini, Pak? Halo, untuk Sidikalang, saya waktu pilkada dulu kan kita sama terus, walaupun kalah. Oh, terakhir ini menang. Waktu si parlemen kalah kita ya. Masih ingat itu pote, banyak kucuri pote. Potongan te. Marleng ma hami tong sali potong, cekkai tu copet. Ah, pote, ahi, potongan te kan itu. Jadi adapun ini bontar-bontarnya, aku sekarang berada di daerah Garapan. Inilah Jermal 2, Jermal 3. Ison ma kodion. Sudut berarti kodion kan? Ison ma. Simpang, simpang. Olo lewat tu saja jalan besar. Ison ma tukik ni kan. Ronggur ni huta. Ada di sini termasuk juga mantan rekan kerja dulu, bos saya, Bapak. Bapak itu kan Bapak aha? Pak Raja. Daong, gelar tong. Gaor. Gaor. On ma goarna molo di partondion. Nang pe gaor. Galumbang i. Galumbang. Anggo ison gaor. Gaor. Unang dulu di terparata do gaor sude. Memang. Gelar. Au pe naeng mulak ma tongkin nai ma biar gaor ison. Oke, taribo. Oke. Oke, masih. Sekarang saya akan markurenjet. Lagu, lagu, lagu. Lagu. Ayo bantu share lagi, bantu share. Iya. Sharekan sampai tu na mate pe, pae ma songon i ah. Saya ada baru pelajari lagu India yang berjudul Dil Ku Dil. Ya, anak Cina. Dil ku dil ku dil ku dil ku dil ku dil ku dil. Dil, dil, ku dil, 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 ku dil, ku dil. Bahasa Batak nga. Jula ihurmu anggo tanganmu anggo so bau te. Jula ihurmu anggo so bau te. Salam sian Tarutung, horas Tarutung, hutangku bah. Horas Abang Nainggolan. Mister Kontrol. Namaku Rinto, rumah di Mete, hobiku banyak, harta berlimpah, orang memanggilku Ustaz Sekuti, toko papan atas, atas jalannya. Asik. Wajahku ganteng, banyak simpanan. Sekali lirik, oke sajalah. Dalam apa saja yang penting aku senang, aku menang. Persetan orang susah, karena aku yang penting asik. Sekali lagi, asik. Aksi tipu-tipu, loading kan betul. Oh, jagonya. Bandit kalateri, bandit kalatoro, di tukang tong sampah. Siapa yang mau berburu, datang padaku. Sama aku tiga kali, bento, bento, bento. Bento. Kalau cinta sudah ditolak. Ayo. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperbudak jabatan. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, sudah. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, sudah. Sabar, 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 tunggu. Itu jawaban yang kau berikan. Ternyata harus berjalan. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, bukan. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, bukan. Penindasan, tempatnya sewenang-wenangan. Banyak ramai, banyak lagi diserukan. Orang tua, pandanglah kami sebagai manusia. Kami muak dengan ketidakpastian dan keserakahan. Oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, ya, oh, ya, oh, ya. She's my baby, she's my baby. She's my baby. Jadi ya. Sahat, sahat ni selesai, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita mangolu, pada sada pada parmate. Ndang inong among, ndang among inong. Ndang inong da. Ndang inong among, ndang among inong. Mardalan au, sasada au, sama di langlangi dainang, di tuhur bingulok. Ulok pala, ulok sendok mending mah. Bisa kini ingat. Oh. Alun sabulan. Simponi. Teo, teo. Lagu Batak aja, Bang. Lagu apa tuh? Lagu Batak. Lagu mi. Lagu kue aja deh. Oh. Coba, Bang. Yang kena rong. Di balian di na di toru ni dolok i, disi hita na dua rap mangula di tingki i. Nang so rongkap hita sipantoi di rohangki. Ho do na parjolo mian di roha, mian di roha. Asia. Itu lomba kuncina. Mir do kau mamikiri? Luar biasa. Serius nih. Bereng. Di balian i nang di toru ni dolok i. Disi hita na dua rap mangula di tingki i. Nang so rongkap hita sipantoi di rohangki. Ho na parjolo mian di roha, mian di roha. Asia. Si ho Nunga.